Powtórka z dyskrecji. Niech pani pisze. Zespół adwokacki Dyskrecja. A niech już pani lepiej pisze fiórem. Dyskrecja. Dzień dobry. Dzień dobry bardzo! Ale mnie przestraszyłeś, aż wykomałem plecy na krześle. Ach, pardon, no, nie chciałem, no, poczekaj, pomogę ci się podnieść, no. Uff, jeszcze mrówki chodzą mi po plecach. No, mrówki chodzą ci po plecach w rzeczywistości. Tak? No, już miesiąc temu ostrzegałem, że zaległy nam się w studiu, no, mrówki faraona, no. Poczekaj, no strzepę ci koszulkę. O, dzięki. Ale jeśli tak, to trzeba przeprowadzić dezynfekcję. Tylko kto za to zapłaci? Jeśli to mrówki faraona, to trzeba tym obciążyć faraona. Niech tyran i łobuz za to beknie. No, mrówki faraona to nazwa gatunku. I co z tego? Właściciel to właściciel. Poczekaj, wytłumaczę ci. No, śmiało. No, jeśli motyl zwany paziem królewskim zje ci grzętę kapusty, to co? No właśnie. No przecież nie obciążysz tym pałacu Buckingham i królowej Elżbiety. No niby nie, chociaż... Pragnę podróży, tęsknię po żaglowcach, zapadłych kątach siedmiu oceanów. Niech by pogasił moje troski wszelkie, słodszy od wina wiatr z dalekich krajów, może za progiem w zamorskich dziedzinach, w gwarnej tawernie, gdzie wieczna niedziela, obok odbicia swej twarzy na szybie, zobaczę drżący biały archipelag. Przyśniły mi się latawce, dziecinne warkocze w przestworzach i potłuczone kolano i piłka skacząca po schodach. Znów mnie wołali pod oknem chłopaki z mojego podwórka. Śniła mi się bezsenność, śniła mi się bezchmurność. Słychać już koncert pożegnalny ptaków, jeszcze w powietrzu drży ostatni akord. Spakuję rzeczy i wyjadę za nim. Wyschnie po deszczu niebo nad Itaką. Pragnę podróży, tęsknię po żaglowcach, zapadłych kątach siedmiu oceanów. Niech by pogasił moje troski wszelkie, słodszy od wina wiatr z dalekich krajów. Przyśniły mi się latawce, dziecinne warkocze w przestworzach i potłuczone kolano i piłka skacząca po schodach. Znów mnie wołali pod oknem chłopaki z mojego podwórka. Śniła mi się bezsenność, śniła mi się bezchmurność. A propos mojego przestrachu, kiedy tak huknąłeś mi na duchy. No właśnie, a propos. Jak myślisz, co jest teraz największą przyczyną lęku wśród rodaków? No, czy ja wiem, no. No pomyśl, skąd się biorą lęki poranne, koszmary senne, dreszcze, depresje, demencje, defloracje i deratyzacje? No trudno powiedzieć, no. To ja ci powiem. No.
Teraz największym gniazdem lęku jest skrzynka pocztowa. A to czemu? A temu, że dawniej jak otwarłeś skrzynkę, to znajdowałeś najwyżej życzenia świąteczne albo listy miłosne, albo już w najgorszym wypadku wezwanie do kolegium na okoliczność jazdy rowerem po spożyciu marcepanu. No co, a teraz? A teraz Antonio Banderas. No. Pełne desperados. Stosy wezwań i ponagleń do zapłacenia rachunków za gaz, wodę, światło, wezwania do spłaty kredytów, numery od komornika z żądaniem kontaktu i inne takie. No, w tym coś jest, a jak spojrzysz na sumy, to włosy stają na głowie w postawie zasadniczej i biją na ciebie siódme poty, no. Dlatego ja omijam swoją skrzynkę pocztową jak pies jeża, a na listonosza patrzę z ogromną niechęcią. Takie mamy czasy, no. Zajrzysz do rachunków i twarz robi się zielona jak zielona wyspa, no. Niestety, tylko co tu winny jest listonosz? Czwarta pięć, za oknem świt. Obok mnie kopita śpi. Cicho więc z wersalki zwlekam się, bo obowiązek wzywa mnie. Robię coś w kuchni na ząb. Wkrótce już odjadę stąd. Z drzemem mam w kieszeni kromki dwie, bo obowiązek wzywa mnie. Owal pilotki mej leciutko muska wiatr. Umyka spod kół asfalt, do mnie należy świat. Kocham połykać przestrzeń, tak to urzekło mnie. O, dam koma, I love you cię. Niesie mnie stalowy koń. Wiedzie go, ma pewna dłoń. Damko ma kolejny zakręt, bierz. A bez trzymanki kumiem też. Wzięła wtem syrena mnie. Wcale tym nie martwię się. Jeszcze im pokażę klasę swą. Jak będzie skórki, wezmę ją. Owal pilotki mej, leciutko muska wiatr. Umyka spod kół asfalt, do mnie należy świat. Kocham połykać przestrzeń, tak to urzekło mnie. O, dam koma, I love you cię. Z radia co na szyi mam, śpiewa mi Kowalski sam. Zawsze mnie urzekał jego głos, mnie króla okolicznych szos. Mógłbym tak po drogach z nim, nawet hen do innych gmin. Mógłbym, lecz ma obowiązków stos, dobry wiejski listonosz. Owal pilotki mej, leciutko muska wiatr. Umyka spod kół asfalt, do mnie należy świat. Kocham połykać przestrzeń, tak to urzekło mnie. O, dam koma, I love you cię. O, dam koma, I love you cię. Zgoda, tak żyjemy, ale czy jest na to jakiś sposób? No, można się dogadać z jakimś kłusownikiem i zastawić wnyki na komorniki albo potrzask na windykatora. No tak, ale odejdzie jeden, przyjdzie drugi. Może raczej ze dwa duże szkolone psy. Czy ja wiem, sprawiłem sobie parę rodowodowych rottweilerów rok temu. Ostre jak brzytwy, jak złapie taki za gardło, to urząd skarbowy się chowa. I co? Komornik skorumpował je parówkami cielęcymi. Jak zajrzy, to jedzą mu z ręki, a na mnie warczą. Niewdzięczne bydlaki, ci powiem. I jeszcze na dodatek ten komornik daje mi wezwania do spłaty kredytu, za który kupiłem te psy, bo to potomkowie medalistów drogie jak złoto albo paliwo nie przymierzają. No, ironia losu, psia mać. Star wlókł się z przyczepą pomału, a ranek był czysty jak szkło, gdy nagle pojawił się maluch i zwolna wyprzedzać go ją. W maluchu tkwił docent i żona, co kredką barwiła brwi i rzecze ambroży się wleczesz jak wrona, czy ty go wyprzedzasz, czy kpisz. Ze
Jakaś w starze jechała panienka, na łebka zabrała się luzem i zaraz wrzasnęła, ojejku, ty Józek, nie daj się Józek. Więc w obu zapiekły się szczęki i gaz nacisnęli do dechy. Był ranek, skowronek już kląskał, a droga była dość wąska. Ścigały się po szosie, bało się, bało się, a potem stać się stało, co stać musiało się. Ten miał słomę w butach, a tamten był osieł. Ścigały się po rosie, po szosie, bało się. Ścigały się po szosie, bało się, dbało się. A potem stać się stało, co stać musiało się. Ten miał słomę w butach, a tamten był osieł. Ścigały się po rosie, po szosie, dbało się. Ach, nie baw się tyle z tym typem, Ambroże, naciśnij na gaz. Tyś docent, a on eksplicite, to zwykły prostak i cham. A w stara kabinie panienka, co wiedzę mniej miała rozległą, wrzeszczała radosnym sopranem wciąż jedno: ty Biergo Józek, no Biergo. Rzucało przyczepą jak wiechciem i maluch już dymił i rzęził, lecz w sercu docenta był lew, a w sercu Józefa był gniew. Zaś przeciw los rzucił furmankę ze śpiącym Antonim Bożantem, co ściepko ze szwagrem się opił pod powrót do Europy. Ścigały się po szosie, dbało się, dbało się. A potem stać się stało, co stać musiało się. Ten miał słomę w butach, a tamten był osieł. Ścigały się po rosie, po szosie, dbało się. Ścigały się po szosie, dbało się, dbało się. A potem stać się stało, co stać musiało się. Ten miał słomę w butach, a tamten był osieł. Ścigały się po rosie, po szosie, dbało się. Ścigały się po szosie, dbało się, dbało się. A potem stać się stało, co stać musiało się. Ten miał słomę w butach, a tamten był osieł. Ścigały się po rosie, po szosie, dbało się. Ścigały się po szosie, dbało się, dbało się. A potem stać się stało, co stać musiało się. Ten miał słomę w butach, a tamten był osieł. Ścigały się po rosie, po szosie, dbało się. A miewasz koszmary w nocy? A jakże? Ostatnio spoglądam, a tu w nogach łóżka stoi straszliwy tercer. No kto konkretnie? Żona, teściowa i jakiś gościu z teczką w garniturze. No i co? Żona mówi: ty łajdaku, wróciłeś dziś o 4:00 nad ranem w samych kalesonach. No. To ja do niej: skowronku, wybacz, no, noce upalne, hormony buzują. Poniosło mnie do tej seksownej blondynki, co w kiosku pracuje, ale nic nie było i to nic nie znaczy. A co ona na to? Wtedy odezwała się teściowa i mówi: kanalio, no tak, gdybyś jeno nasienie pokątnie marnotrawił, to pies cię trącał, ale ty w kasynie grasz i budżet domowy rujnujesz nałogu hazardowy. No i co dalej? Wtedy odezwał się ten facet i oświadcza: jestem komornikiem z ramienia kasyna, rekwiruję mieszkanie, meble, a także opieczętowuję pańskie męskie instrumenty, ponieważ napłodził pan dzieci, a nie płaci alimentów, a więc rzeczone precjoza służą do czynów przestępnych. I co, rzeczywiście chciał ci zająć tę, no, męską biżuterię? A jakże? Tylko obudziłem się zlany potem. To dobrze, że nie przedtem. Ale patrzę, środek nocy, a żony przy mnie nie ma. No. To lecę do drzwi wejściowych, czy opieczętowane, ale nie. No. Za to żona wychodzi od sąsiada w samym kusym szlafroku. No, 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 to podejrzane ci powiem. No pewnie, a ona mówi: u sąsiada byłam po szklankę cukru. To ja do niej: to gdzie masz ten cukier? A ona: ha, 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 zapomniała. No, nie chcę cię martwić, ale nieźle jej ten sąsiad musiał nasłodzić. Thank you.
kiedyś ktoś podejmie tę decyzję, że ożenić muszę się nieodwołalnie. Czy to będzie tata, mama czy kierownik, ja nie będę oponował, co mi tam. Ale kiedy mi przedstawią narzeczoną, której dotąd nigdy jeszcze nie widziałem, chociaż zgodny ze mnie człowiek głośno krzyknę: o przepraszam, żonę wybrać chciałbym sam. Chcę wieść życie przy niewieście, jakiej nie ma w naszym mieście, by zazdrościł mi jej każdy facet na ulicy, by z kuchni naszej zapachy od piwnicy aż do dachu smakowali wszyscy w całej kamienicy. Chcę mieć żonę idealną, jedyną, niepowtarzalną, blaskiem swym zaćmiewającą gwiazdy. Niech łoży na utrzymanie, niech ma konto i mieszkanie, samochodzik i rzecz jasna prawo jazdy. Lata lecą, a ja czekam na daremnie, nikt mi żadnej narzeczonej nie podsuwa. Chyba wezmę przyszłość w swoje własne ręce, albo ogłoszenie do gazety dam. Dzisiaj rano wreszcie się zdecydowałem i ankietę na stron 10 wypełniłem. A komputer z trudem przełknął moje dane i napisał: szukaj żony sam. A ja chcę żonę mieć normalną, raz dyskretną, raz nachalną. Za skórniaki nawet niech zabiera mi. Zgodzę się też na kobietę, co podpali mi gazetę, kiedy będę czytał przy obiedzie mdłym. Niech wciąż mówi o kłopotach i spać chodzi w papilotach. Może też napuszczać na mnie nasze dzieci. Ja, mężczyzna materialny, nie chcę żony idealnej. Ja chcę w końcu się ożenić, bo czas leci. Ja chcę w końcu się ożenić, bo czas leci. Ja chcę w końcu się ożenić. Ja chcę w końcu się ożenić. Ja chcę w końcu się ożenić po raz trzeci. Nocą? A jakże, budzę się kiedyś, a ja siedzę na krześle skrępowaną łańcuchami w samych slipach. Jakaś piwnica, żaruwa w oczy mi świeci, a obok dwóch łysych osiłków. Porwała cię mafia. Niekoniecznie, bo jeden miał na piersi wytatuowany napis ZUS, a pod nim dwie skrzyżowane pałki, bejsbolowe. A drugi napis OFE i serce przebite długopisem. I co się działo? A ten jeden mówi: obywatelu, zalegacie ze składkami ubezpieczeniowymi, przez co zostaniecie poddani torturom, bo to godzi w bezpieczeństwo państwa. I rzeczywiście, nielicho dali mi popalić. To znaczy? No, ustawili mi przed oczami wielki telewizor i godzinami zaczęli puszczać transmisję z obrad Sejmu. Człowiek potrafi być okrutny. No, błagałem, prosiłem, to już lepiej podłączcie mnie do elektryki, a oni: nie mamy zapłaconych rachunków, bo jako służby specjalne musimy oszczędzać, a telefon jest na baterię. A ty co? No, skowytałem, to już lepiej wyrwijcie mi paznokcie, a oni: nie mamy dotacji na sprzęt manikur. I co było? No, obudziłem się i od razu pobiegłem zapożyczyć się u rodziny i uregulować te piekielne składki. Tak, w niełatwych czasach żyjemy. Ano, w niełatwych. Raz naczelnik, znany ortodoks, miał się spotkać ze starą młynarzową, by omówić w trakcie akcji żniwnej nowe formy pracy kolektywnej. Padła także radna panna Hanka, co na sesji pozbyła się wianka. Lecz gdy nocą wyszedł księżyc w jasnych portkach, jednocześnie wyszło szydło z worka. Bo stara młynarzowa nie była wcale taka stara, a naczelnik, znany aktywista, nie był taki ortodoks i purysta. Co do panny Hanki z jej wiankiem, to chodziło o męską czapkę. Jedno tylko potwierdzi seksuolog: w kolektywie też bywa wesoło. Myśliwy czai się w boru, a zające buszują w żytach. Wszystko to kumie gra pozoru, chaos, entropia, dolce vita. Raz
naczelnik, karciarz i unikat. Miał rozegrać partyjkę zychcyka, a że oczy miał chucią zasnute, więc poprosił młodą pannę Ziutę. Dodatkowo wpadł jeszcze agronom, który lubił, gdy bywa wesoło. Lecz gdy nocą wyszedł księżyc w jasnych portkach, jednocześnie wyszło szydło z worka. Bo młoda panna Ziuta, ha, ha, nie była wcale taka młoda. A partyjka, tu rodzi się dramat, była ta sama, lecz nie taka sama. A po prawdzie to nie była Ziuta, lecz był to po prostu mutant. Jedno tylko potwierdzi agronom, w kolektywie też bywa wesoło. Na niebie teoria, są ty zraci się dzbanem, wszystko to kumie gra pozoru, chaos, entropia, mondokane, mondokane, mondokane. Żegnają się z państwem Andrzej Błaszczyk i Zbyszek Malecki. Do widzenia państwu. Do widzenia bardzo. Disco.